Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Tëëkɛ jɔw mi gɔr nɔ dee nyuak yɛ kɛɛl mi dee yɛn a liŋ, ɛn canɛ jɛ liŋ gua̱a̱th mɛ. Ji̱n ɣɔaa ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi cia liŋ, bi lɔ jun tɛth yɛn Nuɔrä. Ŋuanɛ ca mobilization ca liŋ kɛn. Ŋuanɛ ca mobilization ca liŋ kɛn. Te tanɛ kɛ ŋuanɛ, ti ca 43 ca cop kɛn. 43 kɛ ŋuanɛ ti yi jiɛn cikɛ cop. Ŋuanɛ tɔ̱ cikɛ jiɛn. Ŋuanɛ tɔ̱ cikɛ jiɛn cikɛ cop. So ŋuanɛ tɔ̱ ba gua̱th ti go̱o̱l. Ŋuanɛ ti 43 ba gua̱th ti go̱o̱l cikɛ cop. Kä kuɔr te wi̱c a jäl bikɛ lɛn a cop ba gua̱th ti go̱o̱l. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ gɔ̱a̱r, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ dɔktorä, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ gɔ̱a̱r di̱t, ci na jiɛn gua̱th ti nyin ŋuan, ci ŋuanɛ cikɛ cop. My message in kualar yɛn wä diaal ŋuanɛ ca mobilization ca nhɔk kɛn ŋuanɛ diaal, wa ya mi cɛ nhɔk ɛ di wun ɛnɛ, ɛ ko̱r mɔ bɛ tɛɛr a the Nuɔr. Ca tɛɛr kɛ wun ɛnɛ, ɛ ca wä ta̱a̱ guɔr kɛ ta̱a̱ kɛ degree, kɛ ta̱a̱ kɛ ŋu ca tɛɛr kɛ wun ɛ ko̱r mɛ. Ca tɛɛr te raan kɛ jɔrɔl ɛ ŋän jɔrɔl ta̱a̱ kɛ guɔr kɛ ŋän pɛriɛ kɛ ŋän liwä ca tɛɛr nɔ ko̱r mɛ. Ko̱r mɛ tɛɛr jɛ kɛ wun Nuɔr. Tɛɛr ɛ Nuɔrä. Thilɛ wä di̱i̱t ɛ ŋän, thilɛ wä Dɛn Tɔaŋ ɛ wur mä di̱i̱t, thilɛ wä nɛnɛ ɛ Pal Gat Kuɔth ɛ wur mä di̱i̱t, thilɛ ŋa wur mä tɔt. Wur mä di̱i̱t mä luäŋ kap dɛɛn ɛ mä bɛ luäŋ ɛ kap, bɛ kap dhɔl. Nyam mä luäŋ kap dɛɛn ɛ bɛ kap gua̱a̱n ti dhɔl thi̱n. Nyam mä luäŋ that bɛ naŋ gua̱a̱n ti dhɔl thi̱n. Nɛy tɔ yikɛ cop. Nɛy tɔ mɔ cikɛ cop kä yɛ mɔ yɛn gua̱a̱n an ɛ cop, mi ci cop kä yɛ thi̱n. Ko ca bi la ni gua̱a̱, gua̱a̱n an cop kä yɛ thi̱n yɛ nɛy tɔ. Whether kɛ Jikäny, tɔ dhɔl Jikäny tɔ yi cop kä yɛ tɔ. Whether kɛ dhɔl Pangak, whether kɛ dhɔl Bintiɛw, whether kɛ dhɔl Lɔkä, cikɛ cop kä yɛ ka̱pä ni kɛ kɛ dhɔl. Benɛ kɛn ko̱r kɛ ŋuanɛ. Cuɔrɛ jɛ käp ni tɛ ŋuan ti, ɛ bikɛ wä ni dhɔriɛn. Thikɛ dhɔr White Army, rɛy Nuɔr nan White Army kɛɛliw dhɔriɛn. Rɛy Nuɔr mi nan, a dhɔr White Army kɛɛliw dhɔriɛn. Thilɛ guamɛ bi raan wä jiɔ ji̱n nɛnɛ, ɛ ji̱n bɛ wänɛ, bɛ wänɛ peemɛ, kɛ bɛ wänɛ peemɛ. Cɛ gɔaa. So, ɛ jɛn ca liŋɔ. Nɛmɛ, wëë kä Nuɔri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, jɔw cia liŋä. Ji̱n mi ci lɔcdi pat ni wä bi Nuɔri bikɛ lätikä. Thilɛ ji̱ choice. Do not be comply with whatever come your way. Ɛ wä nu, ɛ wä bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɔri. Ɛ cakɛ jɛ already. No. Ram mi pay in jɔw rɔ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, mi lät kɔ ruac ɛmɛ, mi ku kɔn liŋɛ. Ɛ gua̱ndan, dämandan, kuääran ni Dɛŋ Tɔŋ Dup. Dɛŋ Tɔŋ Dup ɛ jɛ ramdan in tekɛ jɔw pay in a liŋɛ. Bä ŋot bä jɛ ŋa̱r bä mɛth kɛ bia mɛndan in message in jɛkä bia jɛ kurɛ liŋ. Go̱r kɔn wä bi kɔn in kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaran banɛ kɛ ŋa̱c. Kɔn banɛ direction wä kɔn bi kɔn ɛ ŋa̱c. So cɛ tuɔk in wä in tämɛ. Nɛy ti kua target kɛ kɔn, kɔn i̱ kɔn cɔal kɛ Nuɔri. A duɔ̱ɔ̱p idiɛn mi dee kɔn pil kɛ jɛ mɔ kɛ matdan kɛ rɔ̱dan kɛ dee kɔn ran gaŋ. No. Any chance dee kɔn jek kɛ ba rɔ̱dan gaŋ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kɔn i̱ kɔn la Nuɔri kɔn ɛmɛ mundan. Mundan mi ba kɔn bi näk thi̱n ɛ ja̱. Mi na rɔ̱diɛn dhil gaŋ. Canɛ jɛ liŋ ɛmɛdan latdɛ. Ɛ jɛ lar yɛn ɔ yɛn cɛ lar kɛn kuar waya mɛ ca ruac kɔn kɛ lakin ba lar jɛ yɛn Nuɔrä. Mɛ bia liŋ run ɔ ara ci talpon bi kan yey kä dhɔl cie nyɛ ŋuut tɔ kä dhɔl ŋuut tɔ mɛ ca bul cikɛ ben wä ma kä wä pediɛn thilɛ mi yɛ kɛn ɔ. Ɛn gua ba jɛ kɛn ɔ pediɛn. Ɛn raan gua ba la jɛ kɛn ŋuan mɔ kɛ jɛ kɛ gua jɛ kɛ thin ɔ gua ba la cuɔp kɛ kɛn ɔ a dhɔrun. Kä cɛ lar kä ba ŋuan ŋuɔ ruac kɛ kɛ cä kɛ jiɔ gua bia jɛ cɔ a dhɔrun. Thilɛ wä ca wä nɛn nɛ ca wä dhɔra ɛ ŋän dhol dhɔra mɛn thil kɛ jɛ ko̱r White Army. White Army kɛl. White Army kɛl li̱w a kɛl kä Nuɔɔr a kɛl thilɛ la mɛ la ni jɛ thilɛ wä dhɔra. Ɛ yɛn cie nyaŋu ɛ wiaa ni dhɔrun kɛ yɛn cie nyaŋu wa kui̱dun thil kɛ jɛ. Ba cop bäŋ kui̱ mi bi tɛ ŋuan ti bi wäŋ kui̱ mi ti thun duel ti go̱o̱l. Kɔn nɛnɛ naŋ nɛ jɛ very serious cɛ go̱o̱r kɛ jiök. Ŋuan tɔ cikɛ cop cɛ ruac kɛ kä cɛ ruac kuar White Army ŋuan tɔ nyuɔrɛ kɛ gɔaa. Ŋuan ɛ tɔ nyuɔrɛ kɛ gɔaa. Ɛ ti kɔn kuec kɛ duec mac bia ŋi̱i̱c kɛ duec mac kɛ ɣöö ko̱r kɛɛliw dɔ̱ŋ cɛ bi thuɔ̱ɔ̱m mac ti kɔn kuec kɛ duec mac bia ŋi̱i̱c kɛ duec mac ti kɔn kuec kɛ fik ti kuec kɛ jur mac ko̱ tha̱a̱ŋ kiɛ dɔ̱ŋ kuec kɛ jur mac kɛn dɔ̱ŋ kuec kɛ ɣöö mac jɛ ba wädi bia kɛ nyuɔ̱th kɛ jɛ kɛn diaal. Cɛ ruac kɛ kɛn kuar White Army cä kɛ jiɔn ɔ mi wi̱i̱ kɛ wä liŋ ji̱ ram ɔ nyɔ kueŋ nɛ cuɔm mɛ lar nyɔn kɛ cuɔm nɛ nɔ. Ji̱ ram ɔ nyɔn kɛ cuɔm nɛ kɛ cuɔm mɛ cuɔm nɛ kɛ mɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ ŋi̱i̱c kɛ nɛ kɛ kɛ gua̱a̱ tɔɔdɛ mɛ koc cä ŋi̱i̱c mi di̱i̱t go̱r ɛ young man. Young man cä ŋi̱i̱c mi di̱i̱t go̱r. Ɛ jɛn jɔw cia liŋɔni ɛn ɣöö ŋuɛ̈ni kɔn ca rɛn rialikä kɛ ɣöö bikɛ Nuäär bikɛn kɛ gaŋ, you know, nɛy ti 43 ti ca rialikä. Nɛy ti 40, nɛy ti kuɔr kɔ̱kiɛn ka dee duɔ̱p kɛ jɔwdan ɛn ca lat, Dɛn Tɔŋ Dup. Gua̱thdan wä kɛ thi̱n, you don't have to know. Kä canɛ go̱r bän wä bɛ ŋa̱c bä. So ŋäc jɛ jɛn, kɛ ɣöö ŋäc kɔn wä lät lät di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee Nuäär dee kɛ rit gaŋ jɛ. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, mi go̱o̱r mɛ bɛ nyuak jɛ kɛɛl. You know, ɛ ta̱a̱dan dee kɔn Nuääri dee kɔn ran gaŋ kɛ jɛ. Ce̱tkɛ jɔwdan cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee kɔn tëë kɛ nɛy ti dee cuɔ̱ŋ kɛ kui̱dan. Kɛ ɣöö täämɛ kɛn kɔn Nuääri kɛn kɔn itin ci duɔth jɔk ɛlɔ̱ŋ kä ti diaal la̱tkɛ. Can duɔth jɔk kä ti diaal la mi kɔn guic kɔn tin diaal kɔn lɛr rɔ̱diɛn täämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, especially wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndan ɛmɛ. Kɛ kɔn nɛy ti kɔn i̱ duɔth jɔk. Dhɔran mi nɛ jɛ guic ɛ jɛn dhɔran ci duɔth jɔk thilɛ development. Nɔ thilɛ ciaŋ cop thi̱n. Thilɛ car i̱ bä te dee ku lat nɔ car mi car yalikä. Thilɛ car. Puɔ̱ny thɔrbiɛl kɔn dee kɔn ku la naŋ duel wal kɛ cak thilɛ kɛn. Mi kɔn guic kɔnɛ rɛy wi̱c kä South Sudan thilɛ wei, rɛy rol kä Ethiopia thilɛ wei. Gua̱nh diaal cuc kɔn thi̱n. Kɛn ti kɛn diaal dee ni car thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Gat Nuäär dee car kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee rɔ nhiam kɛ jɛ. Ala mɛ la jueydan thil mat kɛ kä ruaadɛ. Only that. Cu ti kɔn kɛ lɔc, mi dɔ̱ŋ dee kɔn ko̱t tɛɛr kɛ jɛ dee kɔn rɔ kɛp kɛɛl jathin. But la tiɛɛl a wiaa bi gua̱thdan in ca mi gɔaa ca jɛ go̱r ni dee jɛ a cip in Nuäärɛ. Bi dhil luaac bɛ wä ben. Bi naar bikɛ ro̱o̱ da̱a̱k. Nɔ bi dee diaal bikɛ jiääk. Nyin ta̱a̱ nɛn yɛn mɛn tämɛ nyieny na go̱o̱li. Bi thok duël nɛn bɛ nyieny kä ruaadɛ ca jɛ luäk kɛ thok duël dɔ̱diɛn. Kä nyieny na kɛ ram mi gua̱n tɛɛr mi ben ɛ tɔ thuk run bikɛ ben kä ji̱. Ji̱ ram mɔ mi ti bitdɛ mɔ. Jɛn dan tuɔɔk kä Nasir, jɛn dan tuɔɔk Ulaŋ, jɛn dan tuɔɔk kä Fangak, jɛn dan tuɔɔk kä Luŋ Cop. So la nɛy ti tua bit ciɛ dɔ̱ŋ ci riɛk mɔ cɛ bi cop kä kɛ. So eventually bɛ wä cop in the end. Mi nɛy tɔ̱ lɛ wä wiee bi nɛy ki ti̱i̱ kɛ lɛ guic ɛn ɣöö kä mëë ciɛ kɔn päl cuɔ̱c mëëdan. Why do we have to care about them? So nɛ mɔ bɛ riɛk bɛ jɛ nɔ. Nyɛn duɔ̱ɔ̱pdan cuc kɛ naan tämɛ cuc kɛ Nuääri right now. Thilɛ cuɔ̱cdädiɛn mi ti jɔ̱ɔ̱r gari cuɔ̱cdan ɣöö kɔn thilɛ kɔn mat, thilɛ kɔn nhök. So jɔw mɛ dee yɛn a liŋ ɛnɔnɔ. Go̱r kɔn banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ce̱tkɛ mɛ ca lar ɔni. Ɛ ŋuɛ̈ni ɛ kä go̱r kɛn ɔ bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ɔ bikɛ Nuäär bikɛ na gaŋ. Ca mi näk ni kɔn lɔr ɔ baŋ. Ɛ thil mi lat kɔn. Go̱r jɛn ɣöö ban ran gaŋ banɛ cuɔ̱ŋ bum. Jɔw mɛ mi go̱r ɛ dee nyɔk mi mat jɛ thi̱n ɛ rɛy duɔ̱ɔ̱pdan pay lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɛ guayɛ ban nyɔk jɛ kɛ lär diɛn bia tekɛ mal cu jɛ pär jɛn ɣöö jɛn bi cuɔ̱ŋ kɛ channel kɛɛl. Bye bye.